Desde siman pasa, pashentnan di Aruba no mester biaha mas pa exterior pa haya hangua di Avastin. E tratamento di wowo aki tabata un di motibonan cu AZV ta manda su aseguradonan frecuentemente pa exterior, principalmente Corsou. E ultimo añanan mas o menos 500 biaha pa aña, esaki tabata sosode cu ta percura pa un presion riba e gastonan total di AZV. Dor di brinda e servicio nobo aki na IMSA den cooperacion estrecho cu e specialistanan di wowo na Aruba y e boticarionan di Dòkter Horacio Oduber Hospital ta logra spara un suma considerabel pa aña. Dor cu no mester manda e pashentnan aki mas pa exterior tin su bentaha tanto psicologicamente pa e grupo di personanan aki y esaki fuera di e bentahanan financiero ya menciona. Awe nos ta haciendo e procedura aki di duna Avastin, cu ta un remedi cu ta wordo duna den e wowo, kinan na IMSA. Kemen te awe tur pashent na Aruba tawata tin cu bay Corsou pa e tratamento aki y tawata aproximadamente 500 biaha pa aña tawata tin pashentnan cu tawata bay Corsou pa e tratamento. Fe awo e tratamento aki ta bay tuma luga na Aruba, na IMSA. Y nos ta hopi contento cu tur e cuater specialista di wowo ta coopera cu otro y cu tur ta bay haci akinan na IMSA. Nos ta hopi hopi orguyoso di e bon cooperacion cu nos ta hayando entre tur e specialista di wowo y manera bo a papia cu algun di nos pashentnan caba, nan ta hopi contento cu nan no tin cu subi avion mas y bay leu for cas pa bin back pa un tratamento eigenlijk basta simpel cu por wordo haci kinan na Aruba. Avastin ta un bon tratamento pa pashent cu cierto enfermedad di wowo. Via un hangua, Avastin ta spuit un remedi den e wowo di pashent cu ta evita cu e bista ta bay atras. De hoofdoorzaak van blindheid bij de oudere mensen, dus bij 65 plus mensen, is maculadegeneratie. En dat is een moeilijk woord voor de gele vlek in het oog. En de gele vlek is maar een speldenknop groot plekje in de retina van de mens. En helaas, op oudere leeftijd kan die aangetast raken. En nu is daar van de 10 mensen die die aandoening hebben, kan helaas maar 1 op de 10 behandeld worden. En dat is met deze Avastin-injectie. Die hebben een bepaalde vorm van die degeneratie, de zogenaamde natte vorm. Nou, en tot op heden moest men voor de injectie naar Curaçao. Pa e pashent, no solamente hecho cu no mester biaha ta kita un dolor di cabes y un peso adicional for di tratamento, sino e forma profesional con e dokter ta haciendo na Aruba a cay den masha bon tera, specialmente si e pashentnan cu haci tratamento aki na Corsou caba. Na Corsou, porque bo tin cu subi avion y bay, bo ta yega e mes un ora cu di aeropuerto direct pa e clinica. En dokter Verwaarde ta duna bo e injectie, bo ta sinta, bo ta tuma e remedi. Ok, mas ta cu nan ta bay den e zaal, druppen e remedi den bo wowo, anto ora dokter yama bo, ya bo ta haya injectie so, no? Ok, e diferencia tambe cu mi a haya ta cu ayanan nan ta coy mane un duct tape, nan ta tape bo riba e stoel. Pero akinan ami a hacié awo, el a bay zuiver, el a bay hopi bon y sin cu mi mester a wordo getape, no? E frenta ta tape, bo nan ta tape bo riba e stoel. Pero cu akinan cu prome biaha cu e diferencia ta cu Slager y Verwaar ta mi ta hañé cu akinan mi hañé hopi bon. Di cuanto biaha señora ta haciendo esaki? E a hacié dos biaha na Corsou, anto e prome biaha akinan. Y el a bay hopi bon, mi a gusta con el a bay. Cu orguyo, IMSA ta anuncia cu ya dia 14 di october ultimo, a prome 10 pashentnan a haya tratamento aki door di specialista di wowo, cu tin experticio di e procedura aki for di periodo cu tabata traha na Hulanda. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal G5. Den e momentonan aki, Dr. Slager so ta dunando e hangua aki, pero IMSA a anuncia cu den un futuro cercano e otro specialistanan di wowo esta Dr. Viviana Mosquera, Dr. Zuleima Laclay y Dr. Burton Jacobs tambe lo cuminsa haci e proceduranan aki.